The Chin Post zohtu le ngaitu nan dihlak nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 23 biangreithlep ni 15 zinglei thawngchimnak caan kan phan ṭhan. Kan chim dingmi thawngtlang tar cheukhat hna cu. Chinram chung Hakha peng kahdohnak ah sac lei thimi an tam tiah theih a si. US hrambunh Help for Tomorrow nih Zote khua Champhai ah sianginn an on. Malaysia ralzaam hna cu cozah nih rian kawlpiak dingin timhlamhnak an ngei. Thawngchimnak kan thawk cang lai ma ruat faam bawl ka si. Gangaw lei in a rak kaimi ṭatmah 77 hna a dongtu Hakha hrambunh 266 ralkap le Chin ralkap CNA, CDF hna karlak ah May ni 33 ah kahdohnak a chuak i sac ralkap a thimi an tam tiah theih a si. Ralhmai suang pakhat nih May ni 33 chun ah kan sau ngai kan i kap. Kanmah lei cu kan himi hliamtuar zong kan um lo tiah The Chin Post ah a chim. Ṭatmah 77 ralkap pawl hi a dongtu 266 ralkap hna he Sakta le Zokhua kartlang bo ah an i tong kho cang tiah khuami sinin kan theih. Khuami pakhat nih a langtlang in kan chawnh hna i anmah cu kan hmu lo nain an i kah caan a sau, meithal le bomb puah thawng a dai lo tiah a chim ve. May ni 33 zarhteni ah khan Mizoram chung i ralzaam tampi an umnak Zote Champhai ah ralzaam ngakchia hna caah Hope for Tomorrow nih sianginn an on. Hi sianginn hi US rambunh Hope for Tomorrow ṭhithruainak in dirhmi a si. Hi sianginn a dir khawhnak ding le sianginn he pehtlai in phaisa a dihmi vialte cu Pu Dawt Hnin Thang Khenglawt te chungkhar nih an liam lai tiah theih a si. Hi caan hmannak ah hin ribbon tannak an ngeih hnu ah Hope for Tomorrow CEO Justin Thang le President Claire, Indiana USA nih lunglawmh biachimnak an ngei i tlangval Ezra te nih hla a sak hnu ah Pu Dawt Hnin Thang Khenglawt te nupa, Chin State Chief Minister Pu Lian Luai, YMA Sub Headquarters Champhai President Pu Ma Muana, YMA Sub Headquarters Champhai Refugee Subcommittee hruaitu Pu Robert nih biatawi chimnak an ngei. Cu hnu ah Mai Ramhril Mawi nih Pathian thangṭhatnak hladawh a sak hnu in ralzaam aiawh in ralzaam camp hruaitu Pu Thla Hre nih lunglawmh biatawi chimnak a ngei i Hope for Tomorrow siangngakchia pawl nih lam hmuhsaknak caan an ngei fawn. Hope for Tomorrow Zote Champhai ah hin siangngakchia 55 an um i subject pakua Myanmar, English, Mathematics, Science, Social Studies, Christian Studies, Physical Education and Health, Mizo, Hindi an cawng i cawnpiaktu pasarih, program director pakhat, coordinator pakhat tiin minung pakua nih an zohkhenh hna. A herh ningin Chin ca zong an cawnpiak pah lai. Mizoram Lunglei peng chung i Ṭhaizawl ralzaam camp ah a ummi Pu Khua Kung cu May ni 33 ah khan thingkung in a tla i fak ngai in aa hliam caah Aizawl ah an kalpi nain lampi ah a nunnak a liam tiah theih a si. Pu Khua Kung cu Chin ramkulh Matupi peng Ngalai khuami a si. Yakhan ram lei in a thomi thlichia cu Mizoram thlanglei le Chinram hmunkhat cheu hmun cheukhat zongah fak ngai in a hrang i Thantlang pengtlang khua Sii-inn le Lungding khua inn pakhat hna cu nizan May ni 14 ah a choih hna tiah theih a si. Hi kong he pehtlai in khuami pakhat nih tlang khua sii-inn tu hi cu a fak lo. A cung cih deuh lawng a si. Ruah belte cu dongcat loin a sur peng i thli a hrang peng rih ko tiah The Chin Post ah a chim. Cun thli nih Lungding khua inn a choihmi hi Pu Thang Cung inn a si i inn a zapi cun a choih lo nain hnarcheunak uak cu a choih dih. A dang a choihmi tu cu a um ti lo tiah Lungding khuami pakhat nih a chim. Thlichia ruangah CDF Tonsang ah headquarter inn ruk a rawk ve tiah theih a si. Irrawaddy ramṭhen Yatchi peng le Yakhan ramkulh Cawngkoh peng ah nizan May ni 14 ah thlichia fak ngai in a hrang i thlichia ruangah pa pahnih nunnak a liam tiah theih a si. Irrawaddy ramṭhen Yatchi peng Ṭisawngyu khua pawngah cycle aa citmi pahnih chungah pakhat cu thingkung a kiakmi nih a tlak ruangah a nunnak a liam tiah Ṭisawngyu khuami hna nih an chim. Yakhan ramkulh Cawngkoh peng. Cucia kung khuakomh Salu khua zongah nizan May ni 14 zinglei ah khan fak ngaiin thlichia a hran ruangah thingkung a purmi nih pa pakhat a nenh i a nunnak a liam. Nunnak a liammi Nelin Aung cu Chin miphun a si tiah theih a si. May ni 14 zinglei ṭhiam ah Mandalay ramṭhen Pin U Lun peng ah thingkung a purmi nih kum 50 le kum nga tluk pa pakhat a nenh ruangah a nunnak a liam pinah ṭachi lei zongah nuva hna an nunnak a liam tiah theih a si. Yakhain lei hoih in a hrang cuahmahmi Mocha thlichia cu a tha a ṭhawng chin lengmang i super cyclonic storm Mocha ah aa thleng tiah theih a si. Suimilam pakhat ah meng 100 in 150 tiang a hrang kho tiah an ruahdamhmi cu suimilam pakhat ah meng 61 ṭhawng in a khat a hrang tiah Khatit Media nih cun a ṭial. Thlichia phun ṭhenmi ah category pali a si nain atu cu category panga a phan cang tiah Zone Typhoon Warning Center nih an thanh. Yakhan ramkulh Sittwe khuapi sang cheukhat cu Mokha thlichia le tilian nih a den cuahmah i zaam manh loin inn chungah aa hringmi an um len tiah theih a si. Inn a rawkmi, thingkung a purmi le phone tung a rawkmi zong an um len caah phone, internet le wifi zong a ngah ti lo tiah theih a si. Malaysia a ummi ralzaam dihlak cu Malaysia Home Ministry lei nih cozah phungning tein rian kan kawlpiak cang hna lai tiah Home Minister Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail nih May ni 12 ah a chim. Hi kong he pehtlai in Malaysia UN zung le Alliance of Chin Refugee ah a ṭuanmi James Big nih cun cozah program hi a poi tawnmi cu ralzaam program an tuah paoh ah aa thawk hlan an thawk hlan ah cozah an i thleng ṭhan manh peng. Mah lawng si loin tuah hrimhrim dingin lungthleknak an ngei bal lo. Atu zong cu Home Minister pa nih rianṭuannak nawlpeknak kong ahcun anmah Home Ministry cazin ningin kal a hau a ti. A rauh hlan ah ralzaam cazin kan lak lai i anmah tein rian kawl si loin cozah nih phungning tein rian kan kawlpiak hna lai a ti. Hihi ruah ngai a haumi a si tiah The Chin Post ah a chim. Atu bantuk ralzaam program ah hin a hlan zongah rak tuah bal a si. A hlan ahcun Home Ministry lei nih cazin la loin MYRC ṭuanvo a pek i thong 30 lawng a lak khawh tiah theih a si. MYRC nih cazin a lakmi le UNHCR nih cazin a ngeihmi hi a tam tuk aa thlau caah tucu Home Ministry KDN ṭuanvo an pek hna tiah theih a si. Rian kawlpiak ding kongah keimah pumpak in cun rian kawlpiak cu ka duh lo. A ruang cu rian ṭha cu an kan kawlpiak lai lo a fiang bakmi a si. Bianabia ah ek in ṭawl hmun thurcher le hlonh ti pawl khi a si ko lai dah. Atu cu kanmah tein kan kawl i kanmah thazaang le sining he aa khatmi rian kan ṭuan caah kan i nuam tiah Malaysia ummi pakhat nih cun a chim. Tutan kan thawng chimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Kan YouTube channel The Chin Post TV channel hi subscribe kan tuahpiak rih cio dingin kan in sawm hna.